Merhaba Osman Hocam. Merhaba. Hocam erkeklerde aşırı kilo ve diyabet sadece görünümü mü etkiliyor yoksa cinsel sağlık üzerinde doğrudan bir etkisi var mı? Bu konuda bizi aydınlatabilir misiniz? Evet, bu çok önemli, kıymetli bir soru. Bir kardiyolog olarak öncelikle ifade etmem gerekir ki kilo konusuna bakışım asla estetikle veya kişisel görünümle alakalı bir konu değil. Sebep olduğu birçok metabolik problem var. Ve sizin sorduğunuz soru da aslında çoğu zaman ihmal edilen, göz ardı edilen ya da birçok kimsenin bilmediği veya ilgilenmediği bir konu başlığı ve ciddi bir problem. Dolayısıyla sizin de sorduğunuz şekliyle cevaplamak gerekirse, evet, obezite ve diyabet sadece estetik açıdan, görünürlük açısından bir problem olmanın ötesinde sebep olduğu birçok başka metabolik rahatsızlık gibi aynı zamanda erkek cinselliği üzerinde de maalesef çok ciddi olumsuz etkilere sahip. Hocam yağ dokusu erkeklerde östrojen hormonu üretimine sebep oluyor mu? Evet, bu da çok kıymetli, özel bir soru. Östrojen kadınlarla ilişkili bir hormon ve menopoz sonrası kadınlarda östrojen salınımı yumurtalıklar vasıtasıyla değil, cilt altı yağ dokusu vasıtasıyla üretimi devam eden bir hormon. Dolayısıyla kadınlarda eğer böyle çok aşırı olmamak şartıyla vücudun bir miktar yağlı olması, cilt altı yağ dokusunun bir miktar yerinde olması kadınlığın, cinselliğin ve östrojen desteğinin devam edebilmesi açısından çok önemli bir destek. Ama eğer bu soruyu erkekler açısından ele alıyorsak cilt altı yağ dokusunun kalınlaşması veya bizim obezite dediğimiz problem veya diyabetin varlığı yağ dokusunun östrojen üretme kapasitesinden dolayı erkeklerde çok ciddi bir felaketin de habercisi olabiliyor. Hocam erkeklerde yağ dokusunun artmasına bağlı olarak östrojen hormonunun artışı çok enteresan, değişik bir bilgi. Bu konuda bize biraz daha açıklamalar yapabilir misiniz? En başta da söylediğim gibi östrojen kadınlıkla alakalı destekleyici en önemli hormon. Menopozla birlikte kadınlarda yumurtalıklardaki östrojen üretimi azalıyor ama yağ dokusunda östrojen üretimi devam ediyor. Aynı mekanizma erkekler için de geçerli. Yağ dokusundaki aromataz enzimi vasıtasıyla testosteron hormonu östrojene dönüştürülüyor periferik dokularda. Dolayısıyla maalesef kadınlarla kıyasladığımızda bu açıdan şanssız. Dolayısıyla erkeklerde yağ dokusunun artması testosteronun yağ dokusunda aromataz enzimi vasıtasıyla parçalanmasına ve östrojen üretilmesine yol açıyor. Dolayısıyla bu da erkeklikle ilgili cinsel gücün azalmasına ve yine de testosteronla alakalı andropoz dediğimiz sürecin, yani erkekliğe dair cinsel gücün ve belli metabolik parametrelerin erkeklerin aleyhine bozulmasına yol açan bir süreci hızlandırıyor diyebiliriz. Hocam testosteron hormonunun düşmesinin ve buna bağlı olarak da östrojen hormonunun artışının erkekler üzerindeki, onların özel hayatları üzerindeki etkilerini biraz daha açabilir misiniz? Evet, yani çok açıklıkla, çok net bir şekilde ifade edebilirim ki diyabetle birlikte metabolik sendromla veya obeziteyle ilişkilendirilmiş senaryolarda erkekler maalesef çok ciddi anlamda bir şanssızlık yaşıyor diyebiliriz. Bilimsel verilerle baktığımızda %40-50 oranında erkeklerde maalesef cinsel fonksiyonlarda azalma ile ilişkilendirilmiş bilgiler rapor ediliyor. Bunun yanı sıra testosteronun azalması tek başına cinsel gücün azalması manasına gelmiyor. Nasıl ki kadınlarda östrojen menopozla ilişkilendirilmişse testosteronun azalması da erkeklerde andropoz dediğimiz bir süreci başlatıyor. Ve bununla birlikte sizin yaşam enerjiniz azalıyor. Kemiklerinizde erime, kaslarınızda erime, konsantrasyon azalması, hafıza zayıflaması gibi problemi de bir arada karşılaşabileceğiniz bir süreci tetiklemiş oluyor. Peki hocam kilo vermek tüm bu tabloyu geriye döndürebilir mi? Evet, kilo verme gerçekten bizim her seferinde ifade ettiğimiz gibi sizin diyabetinizle ilişkilendirdiğimiz problemler açısından, hipertansiyonla ilişkilendirdiğimiz problemler açısından ya da uyku apnesi olabilir ana probleminiz, bununla ilişkilendirdiğimiz birçok problem açısından nasıl ki geri dönüşlülüğü sağlıyorsa aynı şekilde yağ dokusunun azalması bahsettiğimiz indirekt üretim mekanizmasının tekrardan geriye dönmesini sağlayacağı için östrojen kan konsantrasyonu azaldığı miktarda
testosteron kan düzeyinin artması, dolaylı olarak artması ya da göreceli olarak artması diyebileceğimiz düzey bu bahsettiğimiz fonksiyon kayıplarını ya da bir takım diğer metabolik bozuklukları bu anlamda da destekliyor, tekrardan geriye döndürüyor diyebiliriz. Hocam peki bu tür hastalarda tedavi yaklaşımı nasıl olmalı? Böyle bir hasta nasıl bir yol izlemeli? Şimdi tabii ki bununla ilgili en kolay ya da en ucuz yaklaşım, yani zihinsel anlamda ucuz yaklaşım, hemen ilaç tedavilerine başvuruluyor. Ve bununla alakalı ürologlardan alınan ilaç önerileri belki ilk tercih olabiliyor. Bu anlamda fosfodiesteraz enzim inhibitörleri dediğimiz özel bir ilaç grubu var ve artık tabiri caizse bu ilaç kendi marka ismiyle artık anılır hale gelmiş bir ilaç. Dolayısıyla ben burada ilaç tercihlerini tamamen dediğim gibi bu sahanın profesyoneli olan doktor arkadaşlara bırakmakla birlikte beni ilgilendiren yönü açısından söylüyorum, sağlıklı yaşam açısından bir takım ister cinsel fonksiyonların geriye döndürülmesi açısından olsun, isterse diğer metabolik problemlerin geriye döndürülmesi açısından olsun dikkat etmemiz gereken ve konsantre olmamız gereken ana bakış kilo kontrolü ve tekrardan sağlıklı kilolara dönmek, kas gücünü ve kemik gücünü yeniden kazanmak. Eğer siz kas ve kemik gücünü yeniden kazanırsanız kilo kontrolüyle bahsettiğimiz fazla kilolardan kurtularak hiç de ihtiyacınız olmayan östrojen üretimine sebep olan yağ dokusunun azalması sizin bahsettiğimiz bu kayıplarınızın da tekrardan yerine konması manasına gelecektir. Hocam verdiğiniz bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Ben de teşekkür ediyorum. İnşallah izleyicilerimize sağlıklı güzel günler diliyorum.